Kardom, pini abang ke nanglitum aphan pachiniji abang ke lapu lake dak neli hansi biya nangdun, biya mane adam asar nangdun, lasi kadokave atum aphanta nangpaklang aphansi neli kebok-iklo, lasi. To, langdam na. Lahai tumi biya atum mate adam asar along atum le ya. Labang ke non neli nangpaklangji abang ke, lapu abang ke neli le ya. Kardom pu nani. Labang ke neli ni satu do. Langmesen jo. Langmesen lo di. Lapen labangso channel along kelang. Badu le langtum sitame nanglitum ako share thu-iknon, lapen subscribe abang ke kenangsot lo. Non abang ke kecho kejun arum anatthusi paklangpo. Kecho lolo le ya, kadokave atum. Next abang ke pinso atum kevangpo bon, lasi ladak abang ke gate along abang ke inghong phrong phrang lo. Nang lang pe. Ane ke 1 ghonta nang lang pali henu ule. 7:30 dia.